Nthawi ina yake kunali mkazi wina pamudzi pena kudedza dzina lake Morini Manyosha. Morini anali okoma mtima kwambiri koma wansanje kwambiri zachibadwa. Tsiku lina masana akugwira ntchito pabwalo la nyumba yake kunabwera mlendo wachikulire yemwe ankaoneka kuti ali ndi ludzu komanso ndi otopa. Adamubweresera madzi mwachanguchangu mwini wake asananene kena kalikonse koti akufuna madzi. Koma atamwa madzi aja mdala uja anamwetulira ndipo adati, mukudziwa kuti ndine ndani? Mkaziyo anapukusa mutu. Ndine mngelo wa imfa. Lero ndabwera kuzachosa moyo wako. Mayiyo anazizidwa ndi mantha thupi lake ndi kunjenjemera, koma kenako munthu uja anapitiliza nati, Koma kukoma mtima kwako wandigwira mtima nane, ndiye ndikupasa mwayi umodzi. Tenga buku ili la mwayi, mkati mwakemu upeza tsamba lomwe lili ndi dzina lako Morini Manyosha, ndipo pa peji imeneyoyo khumbo lina lililonse utalembe pamenepopo lichitika. Manja ake anagwedezeka ndi chisangalalo, mwayi woti asinthe tsogolo lake, chinthu chomwe palibe munthu angachipeze m'moyo uno. Kenako Morini adatsekula bukhulo pa tsamba loyamba ndipo patsambapo linalembedwa zoti mnzako Agnes posachedwapa azakhala ndi chuma chochuluka. Nsanje idazaza mu mtima mwake. Mwachangu Morini adalembapo kuti ayi, izizi zisachitike, Agnes asapeze chumacho. Kenako adatsekula tsamba lachiwiri lotsatira lomwe lidalembedwa kuti mwana wa aneba ako a Gerald azapambana zisankho ndipo azakhala MP wa dera lino. Nsanje inanyamuka mwa Morini ndipo mothamangira nthawi iye analemba kuti asakhale MP. Izizi Morini amachita tsamba ndi tsamba, nthawi nkumatha, kuthamangisa miyayi ya ena ndi kubweretsa tsoka pa iwowo. Pomaliza adapeza tsamba lomwe linali ndi dzina lake ndipo anayamba kuganizira kuti kodi ndilembenji? Chuma, moyo wautali, chisangalalo? Koma mmene adakweza cholembera kuti adzilemba, mngelo wa imfa mwazizizi adakhwatula bukhulo ndipo mawu ake amkwiyo nati, Nthawi yatha, unataya mwayi wako potaya nthawi ndikulembera ena zoyipa. Siunazilembere wekha chinthu chabwinolo ndi chimodzi. Ilili ndiye vuto lalikulu kwambiri kwa munthu. Morini analira modandaula, koma nanga kudandaulaku kukanamuthandizanji? Mngelo wa imfa pompo adachotsa moyo wake, Morini nkumwalira. Phunziro mu nkhaniyi: moyo umatipatsa tsamba lopanda kanthu tsiku lina lililonse, ndiye ngati tidzadza ndi kusamvesesana ndi nsanje, timataya mwayi olembera tokha zabwino. Ngati simungathe kuchitira ena zabwino, ndiye kuli bwino osawafuniranso zoyipa. Umunthu weniweni umatanthauza kufunira ena zabwino, chifukwa mukatero zabwino nthawi zonse zimalunjikanso pa inu. Pomwe masiku akupita poyembekezera tsiku lanu lakufa, muli bize kupondereza ena, kuwafunira ena zachabe, nsanje, kukhomerera, kufowokesa ena, kusayamikira mnzako akamayesesa osamulimbikisa, kuyiwala zoti mukutaya nthawi yanu yomwe mukanakhala mukupempha kwa Mulungu kuti nanu mavuto anu aja akuchotsereni. Ana anu onse omwe muli nawo ndi zigananga, palibe wabwino. Nkutheka ndi chilango pakaduka yemwe mumakhala mukuchitira ena. Simukubereka, banja lanu muli ndalama koma mulibe mtendere. Tayesaniko kulapa pa nkhanza zomwe inuyo mumawachitira ena zija, mwina Mulungu nkukukhululukirani kumbali yomwe nanu mukuzunzika nawo moyowu. Ngati nkhani yakukhuzani mtima wanu, musayiwale kupanga like, comment and share. Morini, ndine Dean Studios.